Ke kenkpet kiku osowo o-chi ejii, o-chi bubong ne ese, ne kangkang biem mbi mbyi ke ejii. A bi tun kangkang biem mbi osowo o-chi, mbi biem akan. Kangkang biem mbi osowo o-chi, bi nwa, kangkang biem bi tong bi fu, nyi o-ree, nyi mu kanong ne mu to ne busa. Osowo o-chi azong bichi amumu ne azong enyam amumu. Nyi o-kped kang etcing o-me mbuop kashu oned, nyi o-tuge bufu ke afe ozong emen ne o-kye a dyikpen. Mbuop kashu onyicheng mun o-banghe Adam. Osowo o-chi mbuop kashu onyinyi o-kye Adam o-fu, o-kyu onyi men o-kwu kyu ne nyi, o-mu o-banghe Eve. Osowo o-chi Adam ne Eve ba bi a nyi oyen, erenghe nyi mbe ba chi ba kyu ke bunyindyitiem ne nyi, ba kyu ke bunyindyitiem ke kiked nki kinong kinong nki ba da ko Eden. Nyin busong bufe bu kyu ekpo bufe. Osowo o-sed Adam o-fu, birim bichi mbi mbi nyin a man e-ryi, ki tcibe ene mbi kichi kibonghe. A a-ryi birim kichi anki, a kpo. Nke ditci dibonghe, Satan, o-tu bi bi ba rim, o-ba nim Eve. O-ryi birim bichi ambi, o-kye to ote men o-ryi. Ke a be anyi, bunyindyitiem ebe ne osowo bu man. Osowo mu onong, bi bi baned be man ebwom ke ashu emen. Osowo kan o-ro Adam ne Eve ke nkam amu, ba ko eshwan ke ebong ba ne eja nyi osowo. Ke bubu ambu, Adam ne Eve ne buan ebe ba ko eshwan, ba kped ekpo. Osowo kan o-tong ne kije ne bane ejii, o wo o-chi ke efang o-ti o-fu, ba bua esim ba kyu ne nyi, eshwan e man. Ke eja osowo, osowo o-tong edu emen nyi o-da chi baned ba fem ke busong, erenghe nyi ba da kyu ke bunyindyitiem ne nyi ne banya. Osowo o-chi mkpabe mu o-da banghe Abraham o-nyid nkin. Abraham o-fe dyitiem ke osowo, ne o-fe a. Osowo o-rye o-tsim o-fu, nyi o-chi o-jwara a, ne nyi o-jware to baned ke eshe nyi ke ejii emu mu ke bubu emen. O-ryi o-tsim o-fu, nyi o-chi buan emen ba jye chuoo wa eshishe nyi nyi ke bukob aya, ne wa ekpere nyi nyi kibong. Abraham o-banghe ke osowo ke bubu ambu, osowo o-sed wang o-fu, nyi o-chi oned mu onong, baned ba ko a ba fu o-tcin mu osowo. Ditci dibonghe osowo o-kan Abraham o-fu, nyi o-ring a o-chi ochi nki nyi o-fu o-chi, o-fu, okwu wan emen o-juu o-chi kifen o-kye a nyi. Abraham o-mu o-nyid o-fu, osowo o-ryi o-tsim o-fu, nyi o-kye a buan chuoo ke bubuo wan emen mun, o-tce kashu o-chi nki osowo o-fu o-chi. O-kpa biko kang mbi o-da juu wan emen o-chi kifen. Abraham o-yip kashuam kibong, nke osowo o-ra o-fu, Abraham da-chi a ne me wan eyen, n-nyin n-fu wo a mu a shing me ne a kpa biko mbi a da chi nki n-fu chi. Abraham o-ri otita mu etwom elanghe ke bebia, o-kunga mu o-chi kifen o-kye osowo, o da chi juu wan emen. Ke bubu ambu, osowo o-kye Abraham otita mu-fu, o-juu o-chi kifen ke bubuo wan emen. Nyi o-tong baned kije chuoo, kije emen ki wa nki bonchi ne wan, o-tong to edu nyi nyi o-chi o-kpo ke kifen echi o-kye baned. Ka a ring ke osowo o-chi bankpabe ba nyid ba fu, nyi o-chi o-twom oned mu o-da chi bibe, o-ba kpo ke ashi nyi buan Adam, Ke gi fen o fum bi be ne eshwan. Ki fen emen ki bang ge fang ki tiba net mbe ba banghe ke nyi ba wa to ne nyi ne banya. Bankpa be ba ko net mu no no nyi. Bafu osowo ochi otuo mo no nyi. Okuto otu mo ochi otun ba net ke di zindi osowo ne banya. Ke ba jama je ne nyi oku be bankpa be ba set biem bi ono nyi ochi ochi. Ne biem bi kere mbi bichi bichi. Nkpa be mo da banghe David ofu osowo ochi oset wan ki kimne ono nyi. Wa chi wan eji. Bankpa be badara ki kimne ono yen mu eji. Nke wan osowo anyi ono nyi mu farang no osowo. Ochi ono nyi ne otuto. Nkpa be mo da banghe Azaya ofu wan onyinyi mo da nyit onyincheng ochi oko di fat ofon wan onyincheng wan mun ochibira osowo mbi ne banya mu osowo o tuomo kie wan onyinyi mo da nyit onyincheng ofona wa onet mu ochi ochi eji nyit osowo. Bankpa be ba sang to bafu bachi ba fon ono nyi ke Bethlehem. Ba set ki kugisim ki kimne iringe nyo chonung ke Jerusalem. Wa otu ebe ne iringe nyo tsin men ochi oshi aga akpo anyi bachi ke siliba bujam isim de ekpo. Bankpa be ba set bafu ono nyi ochi okung di kpene men ochi gi fen no sowo ochi ojoba age bukiu ka tia chat. Bankpa be ba ko ono nyi wan mu onet. Ba set to bafu nyi ochi ochi nunko febe ke bushumbo sowo. No sowo to ochi oki abusa mbu kankan eshe echi ekyu ka abue men ne banya. Kari aje anyo epan onet omunyin ke eji omu obange Jesus. Ndi ba net bari biem bi nyochi ba kpede be bafu nyochi ononyi. Di kpendi Jesus ndi iringe nyi bankpa be ba set ki kimne ononyi. Nyen bichibiri Jesus ne biem bi nyochi iringe ba sanke nwet bire osowo. Ke osongo remun nyen bichibire nki Jesus ochi. Onero fe mo kware mo da chi biembin. Nyen kang banet ba chiba mani kwa ki kimne di kpendi Jesus ba ko banjware mbo sowo. Theophilus Muji kiga non kinda sam biembin kere diden kio. Nyi wacha nyet kankan tuntu ki kimne kankan biembi ba mo batango. Kankara mu Augustus omo turi Rome, Herod omo tumu Judea, oso wo to mo mo no mo da ban Gabriel, ofo to scam wasingo nyi mo da ban Mary, ko she Nazareth. Tashi a Mary. Ke bon ari ka non ke osowo wachi akọ di fat na achi afọ ngwano nchen na achi afa di zan Jesus. Kiten na negichi menda nyi no nchen. Busuno sowo buchi bu kamo ke bu bombun bachi ba ko wa mu no wa mu osowo mu nya mu shom ka kyumbu tuemen ka ma ne banya. Mary odari wan bo ne men Elizabeth wo mu kanu sho mu oda fon nke ga kado sowo ochia oko di fat. Elizabeth Mary wan bo ne ji Mary won ko so dwaro shomba nini no dwaro kine wan mu achia fon njwang kire yen ba wan mu mu mega fo nyab ne bunyendi tiem busuneji bu jeng otugita na bosuneji bu jeno sowo ononyeji kifum ga tuk bane ba chiba kome onemu ba jware ya. Kankang banet mbe Nazareth nyidum bafu babu sambu Caesar Augustus bachi ba pan banet keshen Galili na Judea. Kankang banet ba man ba sang azan keshen ban chebe ba kom. Joseph o dim didzin esang ne Mary mu okimen ke Bethlehem omu ke Judea. Nke mfun mu ba da re omu ofe ke Bethlehem ke tsibe ne ga ken ke bitum bibire. Bamba mebu ba mu wi kedanki. Mbe ba mu ba ba mebu ebe ne buchu. Ore mu onong obi okam ga mbe ne busan bu so wombu ragarage. Ditsindin ke oshia motu David ikeba fon ononyi nyochi Christ otugita. Bamba mebu ba dzongwe ba dari wan. Mbe toke ba mu ba mbuop ka shuba net. Mbe ba kpet ba mpem mbe ba nong ki kem ne bufon bu ononyi eset. Ken kero fi mu ba da ten wan ba fa didzin Jesus. Joseph ne Mary ba kunga ba dem Jerusalem ba da ki otugita. Onyi chengo bonga mu mu da banga Simeon o mu ne mu nong. Mo so wo ri o tsemofu o ba chi okpo tetori Christ. Ita mungbana yena jang ke bunyindi tien elinga ri otsem. Kena nuri nki ya ri otsem. Osowo ko tawanu. Osowo o ben. Mbe ba chi eringe nyi bi jo sowo bi fu. Kada jang ere ba bu esim ko shi ebe Nazareth. Ken kere Jesus o ria jede ekpo na afe. Badam di ji ndi shom ke Jerusalem. Nkere ba kuba bwang esem mbe ba kabe ba fu Jesus omune mbe ke eku. Tom fuan Jesus o wa kisim. Babu esem ba kia ga tia chat. Ne bada ria ko tam ke bu jwamba ntanga berambe Jews. Wanye mo binga zomba ngomngen. From Nazareth. Bika rifu odom nebe. Kangbe ponga genkin. Kichiba nembe ba jobere men chomaka. Wan ebonga chibele. Mele chan bushi urongbe eranga bimi kengo. Ebamba mu ba kieme ba danyet bafu manji bang bangembe bonchieji. Odum nembe ke Nazareth no kan ge binyedang nege nyambiko kedi temeta ndi osowo ne banek. Nkere mun Tiberius onubo she ka aja onyiri ka Pontius Pilate omo tudishimu Judea, Herod omo tudishimu Galilee. Annas ne Cephas keba muba nchigi feno sowo. Ejanyo sowo ekam John mu wan Elizabeth. Oten ge shenye kam negate nke Jordan na osedemba net ki kam no so mo sowo. Mang bibiechi. Ne ba ko so mo sowo. No so cho po bibienen. Eranga basang ke ban wet be Azaya mun pabe. Onet mo wonge kedikan. Chimbu kwop bate otugita. Chin ke fang batia oten. Baman batam ewo kang kang. Eku kang kang baman badare kanyi. Bachia kwop afre dandang. Bachi befang ifre goge goge. Megan kamane bachi bare onyi mo sowo. Bichie bang. Ben wan efi. Wafu bichie bong. Twap be bichie bong. Na yemu mune banku. Ba fe. Oyebo bonge okie. Onen mu ofine mu. Onet to mu mune biri oki banet. Ntange. Be banko akpuga disi. Bichie bong. Dan eko ki shwa mo tsamu ki jegi fu. Be kang. Be bichie bong. Dan eko akpuga banet kabusa. Dan e bado ne chuam ki ki figa fa. Akpuga yen akwaro. Set be awo Christ. Men so go mu. Nke onen mo ba mo re o sho me. Me na kware mu na pe na be men. Ke yo cho ye busu no so no kwa. O ke be no so mo so. O kam ge ntsage men. Yoda tsage samichi. Ne busuno sowo bushue ne wagaru buba ke biko. Ne je fam gi bong era wo wane ji muri tiam di nyen mene wo. Nkere Jesus okpet ba nkponge nyomu ajebu jami simde kpo. Fam ke ga tsen ke Jordan, nyo fi ne busa mbubu suno sowo, mbubu dem ne nyi ke ikam di kan, otu bibi baramo kana ke ba jama tiba fe, ken kere mun nyo da di chom. Otu bibi baram ora nenyi. Awa chiwa no sowo kebusa bukamu bre beret. Basangese. Bafone ro okpen ge brenkenke okpen ge jabero sowo. Otu bibi baram okpiya oda yuki bonkaku. Otonga kankan eshe nikeji. Nke obusa bienbin kankan be frem biyen. Bienbin bieji nke na ye muginyin me. Bienbin nke o a tumarungese afeme. Basangisi bafu fe osowo brokpa be yen kenke. Nenyi kanchi gacha fe. Otu bibi baram okpiya odum ke Jerusalem. Otia ke ge tigi segi feno sowo nkinyam. A chiwa no so nyemnyin arongise eja sowo efu. Osowo cho tombar memen babamo bachi ba kpebo jire jire rewo abacha neme. Diroso bifo. Dacha kan no sowo brokpabi. Nyi obe ke Nazaret oshe mu banena. Kina. Ibekife. Ke di ti di jang di Jews, o tege kubashi ringe nyoda fwamechi. Ne ba ko abafu o konwed mu Azaya mu nkpabe. Busuno sowo mbuneme. Ke bon nyo tsamo fu me seba ne kikpo ba mpembe bano. Nyo to mene na me fumba ne ke busong chito ba sachi ba kere ranga. Ba nembe ba tsedin kambe ba frege bi koebe. Ne sen fun kremo so cho ba nyi ba ne men o fara. O pem kanong. Biroso wambin bi chintuntu kurun. Erenganyi ba koga bi ba jo. Biroso wo bi chintuntu. One oni kanchi nkoda manichi. Bitsa nani binyet. Nyen fu bat batum ne tume kandin. Nsi ba ke chito yo me yeno man. Bat bara ne mo ba fu. Si bien bin go se yen. Bi bi jwa chi kapa no. Nse benkin npawe ba ki o se go se men. Kebi rambin Jesus ochibanye bafu ni ochi ononyu. Mo so jware. Otumofu onyi banet. E banet Jews pada akọ wo nonyu. Bana me tuoboronko wo nke oju ke bujwa banet odem di je. No bage Kapanom o she Galili. Kan kpɔn bɛ ba ne rum ba mu bol ba ne ba tia chi go no ni mo da chi gan bɛ ba fem ke bu song. Bonyini tsamu kinada. Ne wa bonchi. Samo, yibo kuye. Kipeki fe. Ode mana. Pemnebe. Pemnebe. Jesus, pemnebe. Manyinchenga shafe badem shame fe. Obon ne Pharisee mo bon nkwa akpugadishi. Mu Pharisee obuom ofen shamofu. Nko so wa sama me fine marang nse sere. Nchibi na mwaba ne bakre. Nko asama me fi won nkwa akpugadishi mwanyi. Mu tibinye sonka fe ke pian. Ke bi oju de ekpo mu kia ogibonge. Nke nkwa akpugadishi obuom tsat me bushigise. Ofura bo ge yakam nora. Osowo rimeba fu men chinchi bebe. Nsedo nkwa akpugadishi nke osowo ko nshamemen Simone Pharisee. Ayi biko yenki bong osowo shun otigise. One mo chobi kogise ba be magi bong. Tene kyo tsa sho ekekerebe. Eranyi bara febo semene bakame kwore. O bonchi be febu chubu mumu. Na nga chom kafe. Nke a wa fu ene. Nchi fe ka fa. James, John, James, John, bane ekpe ne nkwan bashwa be baba. Evan, abwete na su. Dang jang fo ba mu kwan. Kware. Dama mu ma tugita. Men chibi be. Dacha shi. Ifum durun akun kambanet. Bang ba kame ba fwa atong ba jome. Ne ba tsuba jari kpe. Kieng otugita ba tsibaria. Ko ngagante ni mo juan juan. Ba mbena tem ba mung bibi atemebe. Ba bwesum ba kam otugita. Nyo chori gambe ba fo. Opo gambe ne ba tsiba jabu ni ditio. Oba. Jesus, Jesus, ntamarong ni wane jimonyinyi bonchiri ba fap. Ni mo ajede kpona fe ko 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 kangbe baneme. Jaron asia. Jesus. Wane yen mo nyinyi yoko. Dati kien tambira afani kong. Dacha shi a bange ocho nyange. Dange chite. Odakpo, moreng oreng. One. Boo. Kia chomori. Jome. Dang se na onen kigichi. Ndi nkin ke shwam. Ori nkwa akpuga di shi moda bange Matthew Levi. Okumo kong akpuga. Baneme. Ne Jesus o dim shwam efe ke gaku, o wa aku girim buchu bu mumu. Ke di tsofrong, o tsa shidi ekpo na fe, o kogambe ba negi tuomi men. Simon munyoko Peter. Ne Andrew mu wan bone. James. Ne John. Philip. Ne Bartholomew. Ne Matthew. Ne Thomas. James wan Alphas. Ne Simon moda bang a zealot. Ne Judas wan bo ne James. Ne Judas Iscariot mo chibakam Jesus ba Jew. Bunyini te mune wane kikpo, kakungu tuo so kajagambe. Bunyini te mune wane song, mbe bachi ba zup. Bunyini te mune wane mba ating, bachi ba jo. Bunyini te mune ben, mbe batsirim ben, bane ben, bashu ben. Ne bafu ben bibibira, ke bu bombu wanonek. Kyun ke bunyini tem ne bakuje. Ke bon, ke te yarin kinen, ke akugi bon. Ban che ben bek pakpa, bachi to ban kpabe ne. Onyirikani bi onyirikani bi chat, onyirikani bi nyi, bujam. Bi manene. Wafu e Bi ben ne ben kanon kanon, buba buba na esa. Ba juge di pendi chua. Ofi oju ofu ni okyo na esa, ma ofu unu. Ki ben ne ben buba buba jong kantek, ba chibata di kan ne bating. Ichigi ben ne ben akan kan ba ne ba kpeng ben. Ban chebe ba mu ware ne ki kam ne ban kpaben ba mu wasere mbesere. Nke mu sere be mu amu ajong me. Ono otsiring ojo. Chinga no mba ke ba no otsiring ne. Jore ba ne me ba shuo. Fenso ma ke ba ne me ba chio bibe. Aonet odobo kiri nandi bonge. Mungo chi dop kendi aku. Ono roko gidi yen. Bwana nkyu akiato. Na ye mo biochom kia. Ono roko chome yen. Munga nenki. Singba ne biem, were anyi be amu arun to bafu be bachibe. A tongi jene ba nembe ma jen kamben kenke. Akong banjware. Nang ban chibi beto ba chiene. A tonga non, e ba nembe ba chioga non. Akong banjware. Nang ban chibi be ba chiene. O tsena no ta. O tsena no la ni yi. Daniel. Awang. Kyung na gije ne bane bushone na. Ne bachi gambe gano. Fuangba ne biem. Dai ka ba fu bachi ba bwane mbi. Ne wachi ako ye te yare. Ne bachi ba ki bwan bo so mu gi bong gi bong. O tsanga de tiem ne mbe ba ko asama ne ba mbena tiem. Ere ba fop. Ere nyi bon che yen mu. Jesus nibe. Dang e pan ban pan, ere nyi ba pan ben. Dang e fone ro ben. No so ba chofu ben ba ben. Pon. Ne o so wo chopu ben to. Kie, ne ba chiba kie oto. Nki ba kie ba revane, nki go so wa da bene kie. Nsachi, o ma le tongo bege fang. A o kan, mba so fa ron kide bon. E bon wa ma jowen ka chom kidi chindi wan bo ne yen. Wa fari ge chom ga fari che yen. Bonchi, tong be bu ko. Nke wo nyini tembu ne bana mbe me ba chom biro so. Ba chiga. Muru nyito nchemun. Wa kabafo ni ochio no nyide. One Farasi oko Jesus ofu odajibirin ke semen. Ne Jesus oda kume ke semen ojibirin. Banga ban tangbadim. Ba jome dem nan kabada ci bibem ba ci bando banu. Mo ci bon ni yede. Mo ci bon. Antuntu onemuno mutwabe mocho ngi bizongo ne din litanga bo. Mocho ngi kibidi kwen kimoku. Simon, munyire ngoni mon. Mung meserocho. Ani cha shefe ba ri mpu akpo obon edifa. Obon ori akpo achuo mu akwo ka anyin. Mbe bada mere ra afọ ebe anyi kan. Opu ka mba afọ ebe amumu. Ye ko onyi cha mo chu ji a osho. Kabenfu onemudi fandi me di je di sho. Amanefa. Ari onyinye mu. Mbe gigi se yen adameki omu so bika. Ni okun ba tiemen o so bikeji. Okun to ejiemen o shi gambi. Wa adameri amma. Nke fum gembenyin odameng na bikeji enyam. Adame sabe bakut kebiko. Nke nyo zok bikeji ne bakundo bano. Nsede ngone. Etigi jenki nyo tong kitongi fu so wo pua. Nke na yem wa pua ganyin. Otong ganyin gije. Ba pua ge bibie ye. Obanga ye no nyo saka no. Jesus oten gebere otang banet ba pembe ba non ki kamne butumbu sowo. Ba ngbane mena shide ko na fe ne mbe bani mboro bibi ba tege bi ko ebe badam ne nyige ku. Mary mo ba mo akon amadale. Joanna mo ni Chuza mo ne di shi ba nkpon ki ba mbutun ki Herod ne Susana. Otu Herod o tsa batu ashi mbe Galili ofu ba tuop John mu nki oso mu osowo ke afa mgbogo ba ke no ben di bemen no nyi wan bone. Owe. Ke bi ribege di fin di nen. Banen be ba yip ki kwomo kuse ba bi. Oned mu okpo mu nten wan mu onyinku. Jesus oria biko bi kpoa o tang kpukpo amu n'ora. Kisat nsedo mfu bu ne san. Oned mu okpo okume. Jesus obu esem nenyi okebone. Bia. Fu. Wonke John ofu amwaba. A bitiachi kono kre. Bonchi. Bonchi. John munki oso mo so won ko tuo mbo fu bibio awa chi one mu mo ba a bitiachi ko ne do kre. Bonge sim seren John ki ba ri nen ki ba jo. Ba search ba ku ba range, ba nkwa ba ku ba tsen. Bunyini temu ne ba nembe ba fina atima fene me. Kalbe yep ba ki bong. Ki bong bi kemeji, ari gan tege. Uri Jesus. Onye nchang bong o de sang bi chie kwon. O po ga ni ke gi fat, e kre rong ki ge fang, ba ne ba tsem ga ni ke bi ka. Bunuru ba tsut ka ni buri. Ne kre rong ke ga taraba. Ndi ebi e wa anyi jom ke bong e tsinga ni finomu. E sang e kre rong ke bi wong. Bi wong ambi bi kan ne ni. Ne bi tome sang bi chi anyi. E kre rong ke tsing ni no. E bia sen ne zamberem. Nandira ba jambatange. Bonchi, e bon nan kro ri zuma ne di be de kamo ara ne be ga teme kam. Osowo mo rum ba nyet ki kam ne biam bi ki ket butueme. Ke ba ne mba ko ran ka teme kan. Ere anyi ba da tun ba re. Nang ba fo atong ba nyet dishi. Bitume kandin ibinen. Osankichi anyi ba mpemo sowo. Nye ki ge fang ebon waba nembe ba jo. Satan oba fum ba mpemambe ka temebe. Erenganyi ba bachi ba bango sowo nyi kambe. Nyi ke ga taraba nyi waba nembe ba jo ba ko kambe ne bo nyendi tiem. Nke wada nun kambe ga tiem. Mbe ba bange ke ga nyen kere. Ken kero kano be. Mbe ba ron. Nye ron ke bi won ebuon waba nembe ba jo. Nke kikere akpuga ne bo nyindi tiem bu ejinyin bitum kambe. Mbe mbe we sam bi chinyera kan. Nye ke tsing nye no. Ebon wawa nembe ba jo ba mpem ba ko kambe ne di tiem di nong no fe. Ba tsep di tiem tete ba zamberem. Ono fumoda moturi kan otsikamu oyibo fe nan kede fet karen. Nke otin kamu wang. Erenganyi ba net badari ken wange. Na ebon chom ki ba ro achiba binen kigiji. Na ebon chom ton ki ba tset achiba ba ba tigiji wang. Bambiko erenyi ba ba fo ngato. Ke bon na ye ke mune chom achiba kia. Nke onemo finen ki na nka anyin ke nyo kabo funyi mune ke ba bambako. Ntange bonde ye ne bwamba ne ye mbegiji mbaju mbafu mbebaringo. Bo neji ne bwamba neji anyi banjobero osowo ne batin togambi. Biti dibonghe Jesus onung okpe ne bangbane men, ora ofu, binyam bija esim baya nyaku. Ke baku batsa ke okpe, nyi orong ke bure. Osamene be kankan ni babo nchi. Oni okune ben. Obangene nyinya. Ba tsen ba da rebe Gerasa, bu ba da fim ke ka tse Galili. Jesus, wanusomo shom. Amakenge bonga bikoiji. Ntumarong, nabeke busong. Wa bangena. Buchie. Utuita bitumarong. Dachia. Tua beg yerbebe di bang. Mang bebi nung. Di bong di akuk. Ndi akuk. Hey! Buang esam! Buam! Buam! Ne bibi batian bibi bio nyinchen amuge biko. Buang esam! Bida nung akuk anyi. Dam kige kankin. Wan chia kak mung ba. Dam kige kankin. Mung ba. Dam kige kankin. Nten ne wo nang nyamwa ma wang. Mung me mbane wo. Bwesem de je. Ada sen ki oso wo chi okio. Jesus ne ba neki tuome men. Badem ko shemu Bethsaida. Bujie ba ne dambe ba juo ba dem ne nyi. Nkere mu esu e kan Peter ofu. Bonchi, Sed bane mben ba ja. Erenge ba da dim ke eshe ne biseto mbi bi kem be nyin frang. Ba da ke bi ring ne bi ket mbi ba da risare. Nang chom gi fe gi ken kin. Ben ba yen kien kambe chombari. Bimona birim beret bitange ne kwere fenkenke. Banjoro bakine wo aosowo otugiteten otumu eji moke breke eji. Bane bafu menchie bongonek. Bakre bafu wachi John munki osomo sowo. Bakre bafu wachi Elijah. Bakre to bafu wachi nkpabo bonge mukpakpa. Mu obwe sem kedi pen. Ben kan. Bafu menchie bongonek. Wo ononyi mo sowo. Thou said na onenkin. Wanonet oman oribu song choba nea. Bachiba jua. Katsia chat oso wocho joba akebukyu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Onemukomora tseneme. Membane wo abonchi nke mbobashu mengme ntsa set bane de jinfu ba kuga no. Na yen ko kpet ki fare kpan ke mo tuna chigisim ora kwere mo ra chiban kpon ke ke bu to sowo. Na yen ko funyo bane me o man ora bi ko men o yip ki ko men kan kan ati o tenne me. Na yen ko janga yo nyiri kpene me di chiri tana. Nke na ye to ke di kpene me di tana ke di sheji o chi okpen. E bon pun mo no da ri o ja kan kan BMKG o tane di kpene me. I swan ye chio na kikum ne men ne biemi montange. E swan e chito wanone ne nyi ikre ocho ba ke bu sanbu ragara. Ne bu sanbu bonchi ne bu ware mbe bano. Eji be no tsam. Ba ne ba kre nyin ba ba chi ba kpo tete ba ri bu tumbu osowo. Can hide from its heat. Jesus okpi John ne James ne Peter badem shome feke gaku. Nkere mu ofa nshwam, bushu emen bu yanghe ne bidie emen bi kped esan kparadadat wo bisu. Banyincheng ashi afe ba bi wa ba kped epem ne nyi, Moses ne Elijah nke ba bi. Ke busan mbu ragarage mbu kibong. Wo achi achi nki osowo onam. Wo achi akpo ke Jerusalem. Ndi bakuba dem, Peter ora ne Jesus ofu. Bonchi ki nyuan ki bi munyin. Bichi bichi bom pia buchat. Ka bongen ke yen. Nkere Peter muora. Ka bongen ke Moses. Ofu bi otet kambe. Ka bongen ke Elijah. Bangban Jesus ba kpede shi. Eje fem gi bongera. Nyin wane ji mu men ta fuong atong ba jua. Ntange, kangbe chiwane jichwam, kangbe chwaba, nyinte wane ji, nke mbangbere yena ronfu, bafuma gibibu teki biko, nke badama ne fum. Obango fiben, bema fi tore tore geji, nkune bentiri na ne bayange, bane wane yanyen. Tange be ringe bara fe shwang. Ringe ni John utange bangbani me. Akwa fan shamfu. Kite ten mugi bong. Bizime yen di kigano. Butuwe yen bu bigeji wang. Ki ama ryun kichi. Ringe ni kiki bong. Kibebi rin kang kang ditse. Na apo bebi biete. Ringe bi pot ba neme bachi bebi be. Gabe mung bi nung ko kan. Nke fum be ka bonyi bi be. Be na-achị akọ, kie na-achị aja, kebedifi bachiba kuo, na ye mobe ochi ụkọ, okie ochi ụja, na ye mo kebedifi bachiba kuo. Ben banchi buan, yora ke wane menefi. Aofu wa kiaga kwore. Akia nangonang, o biditse kwa. Aben muba anywa, ba kia buane nem bien bibi no. Kitsena ne bonchenen mugi bong, o kena ye mumo orung busuno sowo. Mung sed o, Da ku kere kikim ne dikpen eyen ke nki a da ri. Nang kikim ne bide mbi a da fe. Dikpen di e ti di shuom birding. Enyam bikoto e shuom bide. Kana chi a ri bunurung. Bo kwon esan bichi bo fu birding nang kam o da fe birding bu fi ne mu. Osowo ke mo nen kambo. Ben ba shuom bunurung kaje kaje. Ye ke bu ruam enen ke jaje chi. Mo da mane tena jemen. A mane chinanga anyin chom ken. Ebong ma keren ki kom ne biam bikere. Tuna chari be bia, ren bi bi kpen. Mbi be chi ba nkpong e. Nang Solomon momo jesang, omo fine bi dim bi nong, we kong be biam bi nang ebong e. A osowo, mo buam be bia bi de, mbi ne ntibara wure ba fego kwa. Nyedeng ba fo osowo, o man obua ben bi de kere dede. Atemenen go osowo ada je nang anyen. Chi obang eten ochi jie. O bang ne mu wa ga sangi chi mustard, ba manefu, ke sen gi chi, ki bu gi da kwon bi ko ga ba ya. Ki chi to re nyi ba set. Bankan ba man ba bagiri kpenone. Ibe no na amu mu tsen nembe. Kinyon ba tuo na amu kage ton. Ba yi ba tuo ke ba ya. Ki som ki ora china yoron ke gibe. Butumbu oso mbu we bon. Mbu nen. Onyin chon okun ka asangi chi nke ba da ko mustard okwon. Kabi kakan ka fere gichi. Nebu nurung bu chi aju ke bi reme. Nki morang, kida me wangen. Ebong mo adi bibi, ba jom ba to, ke wan ko ko adi shi ne ban chi bibe. Anembe ba fwa ruom ba kien chi ba kie. Nke ba nembe mbe ba ruom. Ndabe ko ba nembe ba no fu ba sabi ko gi bibe. Nke ba chi bibe. Chibe sad gi kom na butumbo sawo chong gi kren ki ko. Da esi aben ka abong ebu eji ki nyin bon chen o fu nyo kia ben butu eme. Sheng biemenen ba yiba ko ba keba ne kikpo. Shimbo ba menen bu da fa ko ga mbu bo ka ba yibe sangene ba ro ki bon. Anyi ewang ren nyi ba te. Ke bon ne ga ji o ma ne bia ko. E ba to e ma ne ri ga ni. Ke bon di tieme yen dia ko ikra ro e sange yen. Otu onyinyi odome yen oma. Day, onyange, akat, day, onyange, bambari. Ba, otugita. Ajo hirikana chia, ntange osowo tio. Atini ya chia piora bara chiban konga. Ba pacha nya ga tia ni. Chi gari tse kwa ba shi. Ben ban num ban. One mu ko mo fro pim pong men ka nyama twemen ora ke ga ko mu keri tse kwa ba shi. Nyin wan mo fum ke iku Abraham mo seta no fo rom ka jo nyeri ka na cha. Kirani wanke bara achi onyange kiri tse kwa ba shi. Ka e bera mo na. China ne njware kpene ne bana. E bon ki wa kome mo no. One do fimu mo no kitire no sowo. Amo anyeding bi jo sowo. Da chigi nam. Da ju onere. Da se bi sereng abado nere. Fencha ne nan. Ki fom giri kweji mun ting bi jendin. Chom ki wa ki bongen ki ara chichi. Se kankan bi me yen ayiba kpo akeba ne kikpo. Acha je fan ki bong. Na abadom neme. Bebi chi ban sen ga se. Bang fang banet. Ki song ne mfango ne donung ke butumbu osawa. E jang e song ka nyama tu e shom ke mbiaga. Ere gida song fango ne de jegi bong. Ye kan ocho jegi bong. Nkiba ne ba ma ne chi osowo oman. Ochichi nkere ora monken ngerachi. Butumbu osowo bo be bu kwa mubara rigambu. Ono de femo chofu tun mbuanyi na mbunyin. Ke bon butumbu osowo mbuka fe yen. Nkere mo ba mu wachi ba ju ba fogi nyu ankibe mbara ri bitindi wanu net di bonge. Nke ba abachi bare. Erani ga sabanki ga keden ka kya ge wange bitsebi mumu enege wanu ne do chochi keri tieme. Nke nyocho blok baga shori bu son chuo ne ba nembe juru mba chibane a. Isiri nyoben di bari bien bien. Mun sereng ben bang paben e batu cho ba ba kanere mbiben bare nke bada manere. Bafumbe ba jong nke bada mane jo. Bebi chi ebong. Biro so wa bifuna ba jo kan bi na. Oso gita ojo ne ditemeyen kankan ne busuneyen kankan ne busayen kankan ne bikoyen kankan. Ne orionet ojo wabi kweyen. Aset kano chi ene na achi akpe. Ye mo orionet eji. Chiba su jambe. Caesar kan. Onye chobong ofum Jerusalem o wang Jericho. Mana gaji ba ki abunywa. Ba mna ojua ne ba mnga anyi. Chigi feno bon obaria o pianga ike buko osuam. Ngban chigi fento obaria o pianga osuam kitsenki ako. Nke ga ne nke ga fumo shemu wada ko Samaria. Ka beto kubu kobambo. Kari ya ne bi kobi kpuga nke bafu basuga nke keritiem. Ka kunga ka fa buki ke bi bab. Ka sawa ba kut kembi. Ka yiba ke ga nyamatu kara kien shebirin ka fo kiabirin ka kia kowo ba fe. Ka fun ke chiga kien na ebonki gi wa. Ka se ba chat yemo che dunye non oton onemu ba ne ka jiba mana. Onemu onwa ditia. Woto chie ne. Ah. Mong bwasung baba bakame dangero gambe. Ke bong butumbo sowo bujagambe. Ntuntu mu serembe. Nang yemo da ko butumbo sowo wawa no jujo onu nkembu. Na yemo ko wan mon kedisneji oko meto. Na yemo ko moko to ne moto me. Nko ne mu mugisigisi ko wura me na nke mu geti osho. Jesus mu Nazareth mo shom nyin. Jesus! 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 Wan mu David, rime bafop. Wa ma ryung afu nchie bang. Mu ryung nchire. Orikan. Obang eyon ochi anyange. Nkurange. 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 Oh. Ndị Jisọs ma owang Jerusalem bana mbe batenne nige eku babia bafu otonga mbe ke ifan ki mbe badatenne bafen oset ka mbeto gi kimne butumbu osowo. Onche muntu ochi nkpabe ochime otukita. Tong be ge fa au tukita. Bane bakpere ko wo tugita ke Jericho. Onyinche mo mu da ba Zacchaeus mo mu kwa kwadishi. Kwa kwadishi ne. Oyi ofu nyorin Jesus kanonganon. Subi se baba Zacchaeus. Man ki ge se yen dere. Iseji. Ye mo ri mo fu yo ku se. Zacchaeus, ofe na no ne Jesus. Pwatong. Nkya banekiko kitsebye meji. Ne ame mu nko chomune ki biku kwa chinso a campaign kanyu. Nga bange kwa kwadishi osonga kwa. Awang. Onye obeghe senke nduru. Onye nchamu nto ochi onegi kunke Abraham. 100 obe kie na onyi ba nembe batane. Fonga tong. Ikubi wang Jerusalem. Ikan ki kan kan bi ba sangi kam ne 100 bichi bichi. Bachi ba kama ba ke wa ne me ba da from Jews. Bachi ba ke danga. Ne ba wure shwa, ba shwa akron ke biko. Ba do ba buchi ne ba jua. Nke ga ti acha. Ocho jobe ke bokyu. Na nke Jisọs onyidofu bachiba jua ga bibi banet ochidum Jerusalem otuo ma ngbane me na shiafe ofu ba bane ga nyama tu oyuka nke bane kankan ba jie ba kpo so ba fu Jisọs ochi otu ke bubuo mbubari akadu ochi. Jerusalem gbane yen ba tibe pie. Nsero ambe ba tibe pie. Aka mu acha pere wo. Jesus o farang Jerusalem ne o ri ga mu o kped e téé ki kim ne mu. Nke a ke di tiam di wa mu a nyet ke fang bu nyi tiam nke wa dari kambo. Ati nya ba nyi ba ne bu shone ne ba chi ba wang ben ba fego tiam ba tim ben akọ ba mumu. Ka fo tiam mun ba chi ba ben oshie. Ben ne buane ne. Na bu ka bu bon bo ba chi bu wa ke bom e mada tse nkremo so wo be. Ki se gi fen osowo echi ki fure ntem mu ka sie ten ke Jerusalem. Nki gi mu gi chi gi kyu gi se osowo efe. Bitange nya chat ka chat ga nyi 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 ka tange ga nyi. Ndikane tem, ndikane bife, ndikane bichat. Gise jigi jigi kyu gise shome fe. Nke ben ba yai ga gigi fre gigi ba ne ga ji. Azona rong ke bu jwang batu ne banashi ke bu bombu ba ne ba rang bafu Jesus o chi otu. Men jo ba ne ba rang bafu ba chi a otu. Otu. Otu mu ban tim arong ne ba ne ga ji. Bi mu bi ri di zon din kpakpa ba be ba se biem ba dim ba rap kambe. Da chi wan se a chi ba ne men be a ke ku me ba jeng o jeng. Mu nyen ba net ka tiem. Ne ba ka wan bafu o chi otu. Man kure bene ko awo nchamu no kabo funyo mani beno she nchi nkamben. Kato manera. Ka kware mu la shone bane Galili. Kankan di te Jesus otango ofu. Batuba nchigi feno sowo ne ba ntanga bije Moses. Mbe ba tanga bije nke ba fi batingambi. Kegi se osowo Jesus ori onegi kpo onyi nkwu obonge ofe ba deji ba fe. Wo mane kegi shomene. Nsedo nen. Eyere nyo nyi nkwu mun eji eshom ni kankan bane. E bomba ne mba ku ba fe akpu anyi awa kambe gise. Nke nyi ne gikpo kebiko ofe kankan kinyi omochi okpen kenki. Sedbe yoki obusa mbu ama seden biembin. Yoki obusa ambu. Mang biben bam kantek. Oso mo so mu John okie ofum no so wa ofum ne bane. Sedang ebo. Abifu bu fum no so wo. Nyochi ofu ebo nkan. Ben bada bang ne John. Abifu bu fum ne bane. Izu wane ndindi chiri tambaka. Baba nyedeng bafu John omo nkpabe. Bifi bi nyedeng kiket bu fam. Na me se ben kiket bu ji bu fam. Onye nche obong ochigi fat birim bichi. Okwu nkanki oyame. Odum butsen bu ori ati chuo. Nkere ofim wara bong birim bichi. Otu mo songo bong oto kamba nambe. Ofu ba kia gi tse birim bi chi bi ba bong. Ba na ambe ba mun osong amu ba ro obwesim. Ochi tuom osong okere. Ba mun to osong amu. Ba danga ba ro a obwesim. Ochi tuom oto. Ba nema ba ro a. Oyengi fa ki yoga ofu. Nyi ochi na. Ofu nchi ntuom waneji oyen. Ba chi ba kia ofe. Ndị ba ria mo ba bara ne ba re ba fu. Nyin wano yen gi fankin. Bi junga ren bi da ribu kyu. Chibezere otu gita. Ene ga ba bi ne ni ke bu ko gi fat. Ne ba jua. Oyen gi faro chochi wa na mbe mbe wa yame gi fare bon. Ocho oju gambe okun gi faro yame ba ne ba kre. Eje osowo nyine bi na. Bukambu ba bibi se ba ne ba fubo onyu a. Nke bu frege etibu shom. Na ye ko ron ke bu kambu ochi ose dege dege. Na ye ke bu ron a ke bi ko. Buchi bu se a dege dege. Ntange bira. Bi bange ke biem biem a tange. Bi mu bi nyideng bi fu wa tuno ne na bong a chi ke bu shu. Nke wo a tange ntuntu. Setbe di jeten bi tsireng oturum akpari sheke abra tsireng. Otugita oju nyo nimmo. Tong ma kpuge yen. Busune di zin mbi ye ga kpuga nyen. Caesar! Ene ke Caesar. Bien bi ja. Aki osowo. Bien bi jo osowo. Wa ba mbo munna. Nkero fi mu di ji ki fen ki bread. Nki bada jubi sueta me bu kebi ji ndi ji ki fen ki shuam. Ne Jesus otuom Peter ne John ofu bada tobe ki ket di ji bate. Mudu nkano nkano mfu jibe jing di jin din na ben nen kuri bu song. Mu sedeng ben. Meri to tete ba sedi shemen kano nkano keka kyungbutu nke osowo. Njwara okunewa aotu gita otu mu eji kankan. Wo mu achigi chigi zimbirim. Kong ba job ba kievare. Mu seremben njwa to ba tomben tete butumbu osowo bu bigiji wang. Njwara okune wo otu gita. Otu mu eji kankan. Wo mu achi bread ke eji. Nyine nyamiko eji nyin kiben. Chinkin ko zimeji. Mgba tomono chi otim mo fife ke ba rongbe ba bime. Nke rin one mo chi ochi ba kame munyin ko kpakuru. Wana no rochi okpo erenga nyo so wofu. Nke gi chiki ben no na mu mo chi ochi ba kama. Mede bia muna meye. Otugita ye. Memba chi mungo. Oned mu mu ke ti ke buruam enen o man o kyu wa wasung. Oned dishi o man o kyu wa ngban. Ye mu ke ti o shom. Mo kyu me mo ri biring a mu mo kya biring. Oned mu o kyu me. Me mu ke buruam enen wa nke biring. Ba kyu ne me nkere ndi mu ring busong. Erenge ni bonchi eji okung me butu. Ene to ke me nki ben. Ba ri biring ba jwap bato ke ga kyung butu eji. Ba chi ba kyu ke bi chi butu ba ku tun birem bi Israel de ekpu ne bife. Ene ba nam ba ne ba fi. Simon, Simon, twa tom. Otu bi bibarim o tumo so wa rong. Ofo mung nyo tsage ben erenge nyo da kano bangene. Mfe nsom ke bena Simon erenge nyo bangenen o rong. A pues makame amana kambuan ba ne yen kankang. Kita. Nkpa bi ko mi na dim ne wong gbogo ba. Ne nkputo ne wo. Nsedo a Peter. Ne otu ko ku ko buchumbugurun. Wacha neme kampen kachat. Ndị ntụmben kambam kafe abafe chọm gị kabe. Awa ka chọm kafe. Na ye mu mune kambam ke wada fa akpụga o man okun. Na ye nke ofe ne ga sham o shie chọm ore ga bonge. Ke bon set ben basan ke eji ọsọwọ nyi ba pana ba tibe ne banchi bibe. Na nki basan ki kem ne me ki chin tuntu. Tun yen bu shwam bu fe. Ki kwarene. Bana shi ba kam ne ba tobe ringe ba da ju Jesus. Ne Satan onung Judas Iscariot mo muge bu juan ba ngbana shi de kpo na afe. O tobe ne ba na shi ringe nyuchu kam Jesus. Jesus o meng Jerusalem o dem shome fe ke ka kunke olive. Fensham erenyi ba nung ko kan. Judas Iscariot o share Jesus ke akpuga bu jam esem de ekpo nyi ba chike siliba. Jesus o nyidofu nkere mu nyi ochi okpuga shibanet o farang o kpet e fensham. Bonchi aki nyino fum meke mek busong rimun nankina da chinki me mu chinki yen. Lorum muonong ofum gi bong obio kama ofe abusa. Si songa mu obia ke biko orongi se omu wa ban barong. Ebong ba mu bare. Bun le sang. Ba fe sham irani ba aron ko kan. Judas. Ayibeng diriam achi bakam wan mo nede. Kita bi busuan bi nyade. Kang kama. Ikwarene. Akan. Bible me kam ne busuan me chi wan chi onegaji. Me mu ne ben kan kan atigi etigi segi feno so we chi be madam e kam. Oso wo bang okibe. Ken kremo tu bi lore mu ne busagi ye fo. Kama. Ba makan nong. Ba suja ba kama ba dim nenji kegi bam ne ba fada ke kuku. Nem bide mbi otuo da fe. Sepe ki chikichi. Acha chiwe bi fem, a otu bonchi. Acha chiwe bi fem. Onyincha monto omuna Jesus. Onyinyi, me nyida na onyide. Nri gambe buruam. Ichiba gbane ye. Bonki mo ti mane achi. Woto mo kebu da mebe. Menfe. Ke tuntu onyiche mun omune Jesus. Ke bong ofam Galili. Ta dam. Ofu nyire nki wa mara. Jesus open a chikisem otun Peter. Peter odzem ki otugita omora na nyofu. N'otukwu okwu kọ ke buchumbun wa acha neme kampen ga chat. Otugita mfunkine wo ne kpokidi shie ye nke mbresum mfu nyido wo mwapo banchieten ndi ba bresum bane eje ye wo mwa sakafa nembe wo da jukambe kankan kebu buambu gije no tsomwali na di temefe adachi kambe na chuom. Yo debo kabasa Sode kpabe yen. Yo cho cho dap. Mangene. Ufu mangene. Bang na ke bakin kan. Dem. Batuba nchigi feno sowo bakpede bi bambam. Sed be, wo a chi ono onyi. A nsed ben, ba ba chi ba banghe ne me. A mbi ben bum to, ba ba chi ba mani fa. Nke gi fum kanti gi tse gashu, wana na rocho fure ke gi tse bubu ete ben bu osowo. Wo kan ke amu wan osowo. Wa afu ene. Baba yen be jo kin yo set ko tlemen yo yen. Yi ba nga bi chagi ket palet. Ah, temene. Dem. Bakunga ba dim ne nyi ke bushum bo tudi shimo da banghe Palet. Palet o yen o ken pan o bene God banet. Ba man ga mbege bi kwam bi ba da mano ne do kpo. Ben, ba ma kene bon nyin ke gbang nyi di tofu. Ika wo nyin cheng mun ke mo nam mane ten. O chi afani kong arong ken tam ga se. Ba ke bon di tom buso. Ken pano bena. Me ndari shi chom di na ken pan fu ajo nchamu ndari. Biri bi fo chi bi biem. O fu bara chi ki otumuru ma kpogadi shi. O bo se to fu nyo ye no chi ono onyi. Otu. Otu. Wa chi otu mwa ne Jews de. Won kafu. Nyi okpede tan ke Galili. Kan tek o ribi nyin. Ke Galili. Unchemun ocho ne Galili. Aene. Mong Herod opanampa. Otong nyin ke Jerusalem kifiene. Kunga ba kam Herod. Wafu achi ebe nwanet. Bampong ama kong bang bane yen. Bane chuom be barang bafu. Wa mwa chi bi makat. Siabonge atong me. Otugita. Nyi mo ben kan kamane la tiem. Mo kong bi koemen. Otu. Ongin cheng mun. Otu. Kebutu yen. Debunga kakan. Twama obos mo kan palet. Kikim oshe menen. Oyin Chengmun, Odachi Chom, Kibada. Nchimfu, Bamana, Nenjua Bo. Nki nen, wo a fum oned obonghe ke mgbokoba ke ditci di ji ndin. Fum Barnabas a kye be. Bim ne onyicheng mun. A ki be Barabas. Wo, minna. Bale, amaba meba. Yochi Jesus. Kembe ba wongo wonge ne jagi bong ba fu ba mana ke ki kwak. Pilate kang o ken pan ofu ba ji Jesus ofum Barabas mo mugen kpokoba mo mu onywa nywa o jubanet o kum Jesus o kegambe ofu ba mana ke ki kwak. Abangena. Simon mo from Sarinu. Ngabanyin. Kadangere. Then, you don't think. Bang, then mata. Wangis. Wangis. Manga. Then bata, kemu kwap. Wangisam. Wangisam. Tabi mo be ting juam kin nanganyen. Yaba kita. Banye Jerusalem. Dang meti. Nke ting bi kwe ne me bwane ne. A zombie nyina chige nkere gi fa. Ebongi chigi nkere burua. Oso wo trouble. Itu mi fen şuan bir ki Sen mata. Bangisi. Yun. Bada. Bada. Kantok. Dem. Seni ne bada. Bang. Bang. Bada. Kantok dem. Dem. Kantok sangas. Bang kantok. Tsaang ne nki. Dem dikwal. Nka chi ka fa. Ingere. Fo namba bonchi. Bafu ba nyere nkembe bachi. O nyange ba ne bakre. O nyange to bi ko emen. Ah, nyange bi ko yen awa chi ononyi. Chugi se kagi kwa. Komba kare yen abonge. Ne ba shwan Jesus ko tiem ba ne ga ji ashia fe. Erina nyin ki ba nkpa ben bo sowo ba mo ba se ke ba jama je chuo. Nkin chigide iyen. Bang, kang e jade, ben ki. Drop the mam. Ah, kishiri nyuo ka afun machi. Achie bone. Ba sange ka ba laga ke di shibafu. Nyen otumu ba ne Jews. Nyaha bi ko yen awa chi otu mu wane Jews. Kamononi. Nyange ikoyen nebe. Wo ashi yo sowo. Ba kiberi zombu sombu bonge. O chi. Nke nyi o da chi kibe. Zim me a Jesus. Nkere a chi a ba wo otu. Eri o tsam. Kirun wa tsa ki bong. Neme. Ke gbang de kpo ne fe Yesu ki fep ki rong ke she mumu tete gerbe e gbang e chat. Ekpuge nye mu ka fa ke tigi se ki fe no so wechi e jare bi te bi fe. Bonchi. Kabwe yen. Nfe. Usuneji. Ken kere one di shiba suja o rin kigechi o pe o sowo ora ofu. Akpe akune o sowo. Onyin cheng mun omu one mu nong. Joseph mo fumara Matia omu one mu nong ke bushumbu sowo. Omu da bange ne nkiba chiene obe pale rofu o mang nyolji Jesus ne ki ku bigi tome kuba shinki ba ne Jews. Bikiamba kutgi nung bi sabe Kenya mi konyo tugi teten. Ntin chwap. Nke chibabab. Ite ko ba chi dikudi ba. Babu esem di je bada chiba kut kinu mbe ba sabe Jesus. Kedi ti di jang di ba ne Jews ba jang. Eringa nyi ba fegi je. Pre pre ge di tie ko ba shi ba bege di kun ne ba kut kinu mbe ba chi. Bari bukabo babu fure ke bu kodi kun. Banun kan ka fa di kun. Nke badari ki kwome nyambi konki Jesus otugita. Ebamba mu ba kiengo ne mu kpo ke ki ke bakusi nyo finyen Oso ojoba ke bukyu, dzem ki nyi osed ben ndi omu ke Galili. Ba chi ba kung wan onet, ba kie banchi bibe, ba mana, ne oso ochi ojoba ke bukyu ke atsi achat. Ato, baba bukaba chike buko. Binu. Enyambiko nyotu kiteten. Efito. Ebongo, enyambiko nyotu kiteten efito. Ayi chenga shiafe ba biba kambe. Barambe bano. Basan wesu. Barane be bafu. Ebongi ba mo akione mo kpo. Kike ba kuse. Kintuntu. Bange nkidi set. Bere gambe, tamba rali ben bayen. Dikundi mufu. Otugitete no fito. Peter, amana bange nebe. Jesus obio kamba ngbane mena shiafe badim ne bunyen di tiem bada sen baku. Otugido jobe tuntu. Obio kam Simon. Mebida ate. Kebukwop. Nken kremu nyo jat beret kebitia. Ke meyos ebongo taku. Oh. Bunyindi tiem bukine be. Bamu ba kereng ebong. Ebong atime ne nyi kabe kabe. Tun. Ka abu eji ne bikeji. Baring bafu nyin mo yen. Tama abu gibiko ne bachi banyit. Busun bufine nyambi kone biku erengeme munembi. Mbin biam bin set ben di muneben. Nen kankan biam bi basangi kam neme kibi jembi Moses mbi ban kpawe ba set nen wed musam bi chin tuntu. Nki ba sang nen. Ono onyi oman ori busong. No jowe kubu kyu ka ati achat. Nekedi zenemen. Di tuom kibi kwesa kebi be no opuo bi be ichi bi kan ke eji emumu. Kikpede nyin ke Jerusalem. Ben ke wa mu ban tu esege biambin. Mo yan chin tuom ben ki bon cheji ori otam. Nke ba man ba bam nyin ke Jerusalem. Tete bu sabu fum gi bong bu kam ben. Otugito ojore ben n'oti ben. Osowo okimebusa kankan kibong negeji. Sankan batang ba negeji emumo. Akega mbe oso mo osowo kedizem di bonchi nendi wan nendi busno osowo. Batang kambe erenganyi badachi kankan bien bin set ben fuchin. Ne zum bafu menchi kune ben kankan kere teten kure kun kere. Ka ren ke ban kpa be ba sang ba fu osowo chi otomo no onyi oba nyi ba net ke bi be ochi ga mbe gi kware no osowo. Di kpendi Jesus di tong di fu nyo chi ono onyi mo osowo ri otimofu nyo tuom keji. Mkpabe mu o da banghe Azaya o sang o fu, wan onyinyi mu o da nyit onyicheng o chi o ko difid ne o fwon wan, ki chi ene, osowo ke buse men o chi Mary o ko difid ndi o da nyit ne onyicheng ne o fwon Jesus. Erenghe ba sang ke nwed bira osowo, akat nyi a chi ke bufwon mbu Jesus nyi ekap nyi osowo o tong o fu, wan mun o chi one onyi mu osowo o kwa o fu o chi wan emen. Ndi baned ba ri Jesus, ba ri orim mu onong ne busa mbu osowo, o chi baned ba nyanghe o pwo bibie be, o ri otim o fu nyi o kia gambe kiked ke kakyung butu emen. Jesus o kia biko emen ne o ri busong ke a shi baned. O bua esim ke dikpen, nki gi tong gi fu busa mbu men bu shuom mbu bu kyu. Jesus one onyi o fu me mu ne busa mbu nda kia biko eji, ne busa mbu nda bua esim ke dikpen. Dikpen di Jesus di mu erenghe nyi bankpabe ba sang, di tong to di fu eja bira osowo nyi enong, efi ne dikpade, ne ewa ne banya erenghe nyi bankpabe ba fu. Jesus o chi eja bira nyi osowo, ke Jesus osowo o tong baned biko emen ke eji. Jesus o ba be kia dikpen emen kerededet, erenghe ki mu ndi osowo o chi mbuob kashu onyicheng ne onyinyi. Nkem be ba da fe ditiem ke nyi, ba ne chi nki nyi ofu ba chi. Ke jabira osowo, ba sang nen, kankan baned ba chi bibe, mbi bi tsen ne bukyu. Banen be ba chi bibe, ba mane kyu kiked ki bonghe ne osowo wa baned ba bonghe. Nke erenghe nyi osowo o kie Abraham ebu ofu oju ke di shi wan emen, ene tong ko tuom Jesus ofu okpo ka shi bwan Adam. Nyi o chi ene erenghe nyi baned mbe ba fe ditiem ke Jesus, ba chi ba mane buom ke bushu osowo. Ke bubua mbu banen be ba da tsen ne Jesus ba chi ba fem ke busong bu okwa, ne ba kyu ke kiken ki osowo ne banya. Ndi Jesus o jobe ke bukyu, ora ne baned mbe ba mu ba tsen ne nyi ofu, baned ba chi ba kung di zin eji, ba sede ji emumu wang ba fu. Osowo o puong baned mbe ba sa biko ke bibie be, ne ba bre ba kama. Jesus o futo nyi o chi o tuom busun osowo bu kam baned emen, bu tong gambe ntuntu, bu kia gambe busa, mbu ba da tsen ke ge fang osowo. Ndi onyinyi mu o chi gi be o sa biko na o kpede tsen ne Jesus wo tu ki te men. Jesus o ra ne nyi ofu, ba puo ke bibie yen, di tieme yen ndi a fe ne me de nyio. Jesus o fu, a osowo mu o jeng baned ntuntu, ki tong wang ne na, osowo o puo kambe ke bibie be. Jesus ono onyi o ko baned ofu ba tsen ne nyi ke eku, baned mbe ba banghe ba fu mbe ba tsen ne nyi, ba chi ba kufu birambin. Osowo bonchi wa muganong, nko asama nke mun jengo, ba fu ba chi me ke nne je yen, ne nchi bibe mbado. Nta ogira ka tuom Jesus okpo ke gikwap ke di shieji, ne ke ojobe ke bukyu, nko asama ke nyori busong ke bibe mbi menchi. Mu jun fun ten ke ge fang eyen, nko Jesus, wo no nyi no tugi teji. Nko asama ke a puo me ke bibe, ba me bu kwop mbundo kam, nkyu ke ga kyung butu eyen ne banya. Mun bi ngom fu, ke me bu suno sowo bu kume tong ge fang. Ki ba nyo ki me bu sa ntong gi jege wo ne di tieme ji kankan, ne nkyu di kpendi di do nyen. Ki bat banet ba kpeyo ke kankan bi ket keji. Jesus ora ki kimne banet mbe mbe ba tsen ne nyi ke eku, ebu eji ejong me gira, nyide nga nyi, nyi e tsen ne me ke eku. Banet mbe Jesus ba tsen bujuam, ba pem ne nyi, ba kieng ki ku bu tsen emen, ba seren to bane ba kere ki kimne nyi. Jesus o tong gambe ke efang, ne o fa gambe busa ke busuno so mumbu ka tiemebe. Mbe ba tin ki Jesus o set kambe ka tiemebe, Ne oku yu onung ko febe ke ka kyung butu ki bong. Osowo kime busa bu mumu ki bong ne ke eji. Nyideng bafu me nchin kyune ben teten kule ki ku eji.